Oras amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita, pamorahok kita di pangaradiota, di jamita pertanyaan, songinang di jamita, di hari Minggu, siganuk Minggu, na naing patol hasota. Di video naing patol hason nami pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita amanginang, imataringot tu jamita di hari Minggu tanggal 8 Maret 2026. Terpukta imasian sada Kronika 22 ayat 14 sahro di ayat 10 sia. Amanginang dukta kasuja hami turpuhon oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Buku Kronikaon di surat di partikian dung sidung pembuangan manang pasca pembuangan. Na mertujuan manang merlapatan laho patuguhon rohani bangsoi taringot tu janji ni debata manang padan ni debata songoni marhite padan ni debata nang sahat tu si Daud sahat ro di si Salomo jala rikot ni bagas joro naikon patureon songon sada inganan persombaon tu debata. Jadi boi dohonon di buku Kronikaon dipakai panurat muse sarita naksalpu naliling imataringot tu Raja Daud laho patol hason manang pasahaton pengukuhan padan ni debata jala pos marohani nasida padan ni debata songoni di padat tu si Daud songoni orang tu nasida taringot tu panarihonon ni debata dingolu ni nasida jala macari koddo hasatiaon di nasida rikoddo nasida toktong mangalului debata paturehon bagas joro dalam ni nasida marsomba tu debata. Jadi di turpuk tahun taida sada naso terwujud dingolu ni si Daud nang pegodang arta di ibana, nak pegodang sinadongan di ibana, alay dang bo ibana pajong jokon bagas joro. Alay nunga di parada imana narikot tusi, narikot si pakeon laho pajong jokon bagas joroi. Macai si holdo rohana laho pajong jokon bagas joro ni debata. Ido ibana do sehari di pelataran Tuhan, di rumah Tuhan, itu lebih berharga dari banyak waktu di tempat lain. Jadi mencari kodo mian di bagas joro ni debata. Alai taingot pada ni debata manang pandohan ni debata tu ibana naso jadi ibana ala sak mudar tanganna gabe tu si Salomo ma naikon manuruson impian ni ibana rupani pajong jokon bagas joro. Jala dipanggil ibana do akana tua-tua ni Israel laho mangurupi si Salomo pajong jokon bagas joroi. Alemolo tapi kiri idia do si urupan ni nasida si Salomo. Airikot do urupan nasida di arta dohot si pakeon sere hau nawar pardumuan tu hajong-jongan di bagas joroi. Anggota timbangi do arta ni si Salomo dohot nang pinarade ni si Daud. Tang palarikot nian akan na tua-tua ni Israel laho mangurupi ibana. Laho pasikopon akka si pakeon tu bagas joroi. Aleboy di taida tidak tertulis tapi tersirat di pangido si Daud urupannya kana tua-tua ni bangsoi si Salomo laho pajong jokon bagas joroi ima laho paingoton si Salomo. Asa toktong ibana mian jala satia jala hot marhaporusan marhaporsiaon tu debata. Molo tung godak pe di parade. Molo tung adok pe si pakeon tarengot tu bagas joroi. Alay dang sauti molo manirpang do si Salomo sian poda nang pinodahon ni Raja Daud asa toktong ibana marsihohot marhabiaran marhaporusan tu debata. Jadi pikiran nami na perjulu mulut awat tu jamita akasi paingot maun tu generasi ni halak kita terlungowi akka namora
terlumuwi ma akan adong sinadongan nang artana rupani jala tusudema tahe asa taingot jala tapeop di bagasan rohata ahado warisan nau marga ahado arta silehonota tadik tadingata nau marga tu generasi nau poso nunga dia jari marhite turbuhon rikot do arta rikot do sere rikot do sinadongan alai diginjang ni ima hasatiaon maradopon debata ima pangajarion taringot tuhata ni debata. Jadi warisan yang paling berharga dari generasi yang tertua kepada generasi yang lebih muda, dari orang tua kepada anak, harta dan lain-lainnya itu baik dan itu sungguh berguna. Namun warisan yang paling tinggi nilainya adalah pengajaran akan firman Tuhan. Warisan yang paling tinggi nilainya adalah ajaran ataupun nasihat untuk tetap setia di jalan Tuhan, setia takut pada Tuhan dan berjalan di jalan Tuhan. Ido si paingot manang ido nau marga ditogihon si Daud aka natua ni bangsoi pelau paingoton si Salomo. Anggo di sere, anggo di perak loho nasing nei nungasi kokbe di bain ibana. Alai molo dang satia nasida tu debata marisuang do bagas juri. Alanido dohonot tama bukan soal emas, perak, kayu berharga yang membangun sebuah rumah Tuhan yang lebih utama. Semuanya itu penting, tetapi bait suci di hati kita, di mana Tuhan tinggal, itulah yang paling penting. Artinya, hasatiaon tu debata. Ido narumikot. Atong sebuah nota musi diturupukta, molo pajongjong gareja hita, molo di bagasan parpunguak kita, satahi sauloan, dakta tadi ko parpunguan songon di epistel, satahi sauloak kita pajongjokon bagas juro, alai narumikot, tung uli, tung bagak pe bagas juri, alai molo so mian dorohata di debata marisuang doi saluhulna. Atong mian matok tong di bagasan derita roha nama kasih holi debata. Roha nama kalunguton debata mian di bagasan hita. Jala hita di bagasan ibana. Songon Kristus di bagasan kita. Hita di bagasan Kristus. Masihol mahita jala makalunguton debata. Di bagasan Yesus Kristus mian di bagasan rohata. Rikot do bagas joro nauli, rikot do inganan parsobaon, pamujion tu debata, alai narumikot ima roha nama kalunguton debata. Rumah ibadah, tempat penyembahan yang megah, tempat penyembahan Tuhan yang baik, bersih, indah, itu sangat penting. Tetapi jauh lebih penting dari bangunan yang indah adalah hati yang merindukan Tuhan dan hati yang bersedia Tuhan tinggal di dalam hati itu dan hati itu dipersembahkan untuk Tuhan. Artinya di atas bangunan-bangunan mewah tempat beribadah yang lebih penting adalah kesetiaan pada Tuhan. Bisa saja itu menjadi ibadah yang kosong karena tidak ada kesetiaan dari umat yang percaya, walaupun ada rumah ibadah yang bagus. Nakpe bagak uli akka bagas joroi, alai modosomian dorohata di debata, marisuang doi saluhutna. Taida doi muse di sejarah di bangsa Israel ketika mereka beribadah, tapi hati mereka menyimpang daripada Tuhan. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boi mangurupi hita.